Iya, koma soma inzawo amafuna yankulepo. Bakuri bafuna bakula uko seka. Paya suza marira ndo marira teja marira ndo baje. Naliradi. Marira ditu. Akati mafuna cha muje. Kodo kumejani. Kodo ngakudwala susu. Yeah, kuma Coca-Cola uyu. Ali kisoni. Basi ni muamwe amene. Nateka tia. Kuti mwina atu going forward. Tia ali bangono mkaidi pa. Atenga jana atenga. Atirega. Kale kiri. Kiribe muntu uzinage chiregia. Akunena kuti imene polisi akutengera anthu una kuti anapangapo mada kuti azikaonesa kuti apatinapanga bwanji. Ali chadi chimwendo banda. Mukatenge achimwendo banda kuti apite kumene afuna kuti akamphere chiwanda. Chifukwa vuno ndona kuti sero lija sisero tuya. Katukayena kuzeni. Apolisi aba system yokuta kwambi musadabe musadabe kwali ya Mukido ndi minister of Ujani. Homeland Security. Ajisala limenemo. Now, akaja bwisali zintuzina zanyuwana. Ndati manda kuti achimwendo banda. Achimwendo banda kuti ali ndi mlandu ofuna kupha munthu. Awatenge kumene aliko apite kudo akafika pana musiwa munthu mthumbapo akaula kuti namusha thumaje apa koma sana muthumba kuti panga akaso poposo naye kana folo kana ko Mozambique so abwere efuna wina so alimo naye so wikira thumba yeso abwere pana kira thumba yeso abwere kuti kira thumba dinayo wala panga cha abwere kimozi mozi going forward kimozi zimachitika ngona kuti zija zimene zimachitika kuchigumula ito zone kamera koma polisi akafuna kuti apange validate amatenga munthu yakuti kodi munaba ibe ni munthu mutaka kuti mwina waso amamutenga kuti atiyo kadonese na unapo kamwana kena kwa unapanga banji pa window pa window ya zimene zachiro koma timangonena kuti kobaso tipembe kukhalirapo tipembeso pano tipeze mwaiti tipembe achimwendo banda ni munthu olemekizika kwambiri ni munthu oti anapangapo tikulamula zikoli yasana mulepo amaendesa nawo amambuyo kuti kapena anali mphamvu anali mphamvu zambiri zoti amatha kupanga chinthu kuthenga tipemphe boma la Mutharika kuti ino ndachisota Mutharika usatengere anthu oyipawa iyayi munthu uja mwene kuli ma minister na MP ena ana mangidwa aso nthawi ya chakwera chabwera sinaona ali kundende ali parliament panopa